Xedmen kra imezdaɣ n wemḍiq imi semman 225 logements i d-yezgan di Nouvelle Ville di lawilaya n Tizi Wezzu, xedmen yiwen n ibeddi s zdat n tanmehla n uferraq neɣ mudiriyat ttewziɛ i yettabaɛen takebbanit n Sonelgaz. Ayagi aggur i iɛeddan ɣef ssebba imi ur ten-tettaweḍ ara trisiti neɣ ur sɛin ara lxiḍ ara ten-imudden s trisiti 7 snin ayagi. Yerna arfu-nsen imi ẓran belli kra imezdaɣ sɛan trisiti nutni mazal, d ayagi i ten-yeǧǧan ad ffɣen ɣef lbaṭel i la yellan di lḥeqq-nsen. Neṭṭalab cḥal n lesnin ayagi-nni aɣ-d-sqeɛden les compteurs n trisiti am la Sonad. Ad d-rren numéro n tewwurt, isem ad t-ǧǧen ar ɣur-sen. Isem ixelliwh ɛendhum. Weɛduni, plasuna les compteurs, waḥed la cache plasaw-lha, gak xlaṣuna les compteurs, rana rayḥin nǧibu kmandina les compteurs. Kmandaw les compteurs, baɛtuna la justice. Aql-aɣ ur nefhim ara acemma, la Sonelgaz-agi ur texdim ara lxedma-ines akken i iwata lḥal. Amek? La cité, 225 logements. Le bâtiment A, llan deg-s des occupants am nekni, xedmen-asen les compteurs, yerna avec preuve. Nekni, ur xdimen ara les compteurs, u yerna nxedem-asen une demande depuis 2008. C'est pas raisonnable, c'est-à-dire, s'il y a du vol auprès de la Sonelgaz, c'est pas les pauvres malheureux qui vont la payer. Il y a des gens, il faut penser à ces malheureux, puisque c'est des nécessiteux akken ma llan ukelli. Tu peux le céder. Nous ne sommes pas des Algériens, on n'est pas des Algériens. Leḥcic yekker. Cuf leḥcic la wala. Tamezwarut, azul merra fell-awen, aslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer dagi ɣur-neɣ, ɣer la cité 225 logements, deg wawal 225 logements bac ad nemsaɛaf. Axaṭer sur le plan, nnan 225. Sur le terrain, ur wwiḍen ara 225, llan 212. U ixxamen-agi kfan en 95. La réception-nsen en 98. Nekkni nesɛa akk les dossiers. Akken ma nella dagi, au niveau de la cité-agi umi qqaren 225, nesɛa akk les dossiers, presque xedmen akk les enquêtes. Akken ma nella. Ad nettraǧu ad ten-nesserbi. Ur ten-sserban ara. U neḥṣa belli ixxamen-agi, igellil ur ten-yettawi ara. D win yesɛan umi irennu. Akka atan officiel. Sɣur ak tt-id-fkeɣ, u sɣur akk ugad imezdaɣ-agi llan dagi. Asmi i nwala akka belli ixxamen-agi ad ruḥen akk akka n wakka, nekkni teɣli-aɣ-d teswiɛt, nruḥ-d neṭṭef ixxamen-agi, u neṭṭef-iten, ur nesɛi ara, akken ma nella. C'est des cas sociaux akken ma nella dagi. Neṣber i lḥif, neṣber i wawal, neṣber, ulac ayen ur neṣbir ara. Umbeɛd, si 2001, aql-aɣ akked-sen di ccṛeɛ, ɣef yixxamen-agi, si 2001, ar ass-agi, urɛad tefra. Ur yefra deg-s wacemma. U terna tamsalt-agi la Sonelgaz, tamsalt-agi la Sonelgaz, u tamsalt-agi la Sonelgaz terna-yaɣ-d iman-is, tceggeɛ-aɣ ɣer ccṛeɛ. U la Sonelgaz-agi, ma qbel ad ɣ-tetthem nekkni, ki belli tura-yaɣ-d ki belli nekkni nuker trisiti, nekkini, ad d-iniɣ, sɣelḍen même nihni iman-nsen. Le bâtiment umi qqaren le bâtiment A, dagi la cité 225 logements-agi, xedmen-asen les compteurs, u nekkni d imezwura i ixedmen la demande fell-asen. U yerna wagad-agi le bâtiment A-agi, kif kif, deg yiwen n pétrin kan nella. Nihni xedmen-asen les compteurs, nekkni ceggɛen-aɣ ɣer ccṛeɛ. U tura aql-aɣ nettraǧu amek ara tefru fell-aneɣ, les premières iɛeddin ad ɛeddin le 20 septembre-agi. Tura ur neḥṣi ara tamsalt amek ara teddu. Wa d-iniɣ ǧǧawen-d. Donc Kra neṭṭalab di lḥukuma-agi i yeṭṭef Monsieur Mass Sellal, akked wagad yellan ɣur-s, akked lwali-agi n Tizi Wezzu, le chef daïra neɣ lmir, neɣ l'OPGI, akked la justice, ad aɣ-régularisent le plus vite possible. Parce que aql-aɣ nettɛici deg yiwen n tmact, d ayen ur iqebbel ara leɛqel. Ur clan seg-neɣ, ur d-ltan deg-neɣ, arrac-nneɣ ahen ttlaben deg yir mḍiq, la poubelle syaki, trisiti, ad tettwaliḍ anarchiquement, i d-newwi trisiti. Nekkni acu neṭṭaleb, ini-as acu i yebɣa uderɣal, ini-as-t. Nekkni, ma d Sidi Ṛebbi ɣer igelin, u ma réglen-aɣ-d, nekkni ad s-nini ad wen-ibarek Ṛebbi kter xir. C'est bon, c'est bon. Et je remercie les gens qui vous avez envoyé chez nous, c'est-à-dire nekkni tura ad nṭaleb lḥeqq-nneɣ deg umkan-agi, de l'Algérie. On demande pas plus, c'est-à-dire de l'État qui vont nous aider. C'est-à-dire on demande la paix. On demande un type comme moi, 68 ans, je demande, c'est-à-dire de bien dormir dans ma maison. Mais pour l'instant, j'ai aucun papier à la wilaya de Tizi Ouzou. Moi, je pense que je suis un vrai Algérien. Mon père, il est mort, il a laissé des gens, il a laissé des hommes. Mais nekkni ur nḥemmel ara ad nexdem lexsara di tmurt n Leqbayel. Nekkini, j'ai huit gosses. J'ai une femme, elle est malade. J'ai une fille, elle est malade, elle est asthmatique, elle est diabétique. À cause de ces maisons. Ɣef lǧal n yixxamen-agi. Nekkni neṭṭalab di lwali, neɣ di chef daïra, ad yexdem les enquêtes, ya xuya ma yufa wwiɣ, ma yella la justice ay teḥkem aseggas, nekkini ad stenyiɣ 5 snin. Lmuhim, ad ɛiceɣ kan di la paix. Ay mudden axxam, ad iliɣ tranquille. À mon âge, ur sɛiɣ ni axxam, avilu ur sɛiɣ ara. Et je demande pour le chef daïra et le wali, ad xemmen cwiya belli nécessité-agi. Nous sommes des vrais nécessiteux. Llan win yesɛan, llan win ur yesɛin ara, ils vont faire leur enquête, ya xuya. Nekk ma yawin ar Ḥasin Sɛud, aql-i qebleɣ. Lmuhim, ad sɛuɣ axxam, j'aurai mon papier, c'est un Algérien, c'est un type qui a sa maison pour lui, je paye le loyer, nous, je paye l'électricité, je paye l'eau, ad iliɣ thennaɣ. Je paye 1 440 000 la retraite-inu. Wa ttɛeggiceɣ di 10 n nnas. J'ai 10 gosses. Et je vous remercie infiniment. هذا كان، c'est un danger. C'est un danger akken. Akka bɣan Sonelgaz. Ok, l'OPGI. Akka bɣan l'OPGI, Sonelgaz. Voilà, usiɣ-d, ruḥeɣ-d, usiɣ-d am les citoyens akk ɣer dagi. Awa, tura d-ɛedda. Ṭṭfeɣ axxam am nekk am medden, mi ufiɣ-t-id mačči d liḥala. Ṭṭwiqan ulac, d les carreaux rrẓen, tiwwura n wuzzal, acu n tewwura, acu n liḥala, les robinets ulac. Même le siège, ḥaca ma yesma les toilettes neɣ lavabo, ulac. La tuyauterie n waman neɣ lgaz, ulac. Umbeɛd neṣber, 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 nekkni yekcem-aɣ ṭṭmeɛ bac ad nezdeɣ ixxamen-agi ma yebɣa Rebbi, nɛawed-asen. Parce que tesɛiḍ des invités, tesɛiḍ arraw-ik qqaren, ilaq ad tbeddleḍ liḥala iman-ik. U aql-i tettwalim, gar ixxamen-nni twalam akked uxxam-agi i lliɣ, nemxallaf, parce que kul yiwen amek i yettwali iman-is. Ttwaliɣ les escaliers-agi mi d-ttaliɣ akka tura deg ubrid, walaɣ-t, iban-d wuzzal mi d-ttaliɣ les escaliers. Ad yi-d-tesfehmeḍ d acu t-yuɣen, d acu yeḍran juste deg umkan? Sebba les escaliers-agi ayɣer i rcant? Sebba d waman, waman, baṭas, parce que c'est la terrasse, ulac le couvert. Après, ad d-ɣellin waman, plus, isem-is, la tuyauterie n waman teɛya. Armi s-nɛawed irkelli à l'intérieur. Isem-is, les toilettes ad ṭeggren aman, les douches ad ṭeggren aman, ass amezwaru, placin akk les compteurs, nejbed-d kan akkagi, s les tuyaux, umbeɛd yuɣal la Sonad, yani, xemmen iman-nsen, placin les compteurs, bla isem, ɣef yisem n tewwurt. u nettxelliṣ régulièrement, et le plus normalement. Terzam-d ɣur-neɣ ɣer la cité 225 logements sociaux. En réalité, 112 logements i yellan. Voilà, donc on était obligé de nexdem des dossiers sociaux, ça fait des années et des années. Donc nwala belli ulac, ils n'ont pas attribué, qqimen 5 ans. 5 ans sans attribution. Et un beau jour, nesla belli rnan zeddmen deg uxxam-agi. Donc on était obligé. C'était notre seul espoir. C'était notre seul espoir. I wakken ad nesɛu axxam yiwwas di ddunit-agi, di l'Algérie-agi. Je suis un cadre. Normalement, dans la Constitution, qqaren-d belli chaque citoyen, il a le droit à un logement et à une fonction et un emploi. Nekkni, malheureusement, il faut faire comme ça pour arracher un logement di tmurt-agi, avec un handicapé de 21 ans. Ẓran les handicapés di tmurt-nneɣ, il y a pas d'assistance. 4000 dinars i yetttuci. Inti di leɛnaya Rebbi, qu'est-ce qu'un enfant de 21 ans handicapé, les couches-nni-ines kan, chaque 2 jours, c'est à 100 000. Chaque 2 jours. Donc, je 400 000 de pension d'handicapé. D acu Rebbi yettak-d. Voilà, Rebbi yettak-d tiwwura. Donc on était obligé de squatter. De squatter, malheureusement, tamurt-agi terra-yaɣ i wakken ad nesɛu axxam, ilaq ad nesquatter. Voilà, j'ai tout refait parce que nekkni asmi ad xedmen la convocation de tribunal, xedmen ttɛeddi ɛla amlak ddula. Alors que normalement, le juge nniɣ-as, normalement, txedem inqad amlak ddula neɣ ḥifaḍ ɛla amlak ddula. Parce que lukan ur ten-nekcim ara nekkni, déjà llan avant. Llan ttruẓun. D'ailleurs, mi d-nekcem, ur nufi ara les baignoires, ur nufi ara les tuyaux, ur nufi ara, il fallait tout refaire. Donc, normalement, d lḥimayet amlak ddula. Parce que nḥuss belli d ixxamen-nneɣ, c'était notre seul espoir. Netbeɛ-iten si les fondations. Atan Ǧamal yeẓra, nettas-d ar dagi asmi llan di les fondations, neqqar-as balak ad ɣ-d-iṣaḥ dagi, balak ad ɣ-d-iṣaḥ dagi. Du jour au lendemain, nwala belli ad zeṭmen, donc il fallait ad nekcem i wakken. Voilà. Notre mouvement, il est pacifique. Nekkni, on demande la régularisation. Ad xedmen, ils n'ont qu'à faire une enquête, ils n'ont fait, ma nesɛa ixxamen ailleurs, ma nesɛa. Fichier national. Voilà, ad walin, vérifier des fichiers nationaux. Nekkni, on demande la régularisation. Ça fait 15 ans qu'on est emprisonné dans la cité. Nebɣa ad nɛic en dignité. Nous sommes des citoyens dignes, nebɣa ad nɛic en dignité. Nṭalab ddula-agi ad ɣ-d-twali, ad ɣ-d-tefk les logements-agi. On est des citoyens algériens, on mérite. On n'a pas tamurt nniḍen s ara nruḥ, à part tamurt-agi-nneɣ. C'est tout, salam alaikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nniɣ-ak belli, c'est-à-dire ad ruḥeɣ ad k-d-ɛawdeɣ, nniɣ-ak-d ɣur-i 10 gosses. Ɣur-i xemsa warrac, akked tlata teḥdayin, yemma-tsen akked nekk, nous sommes à 10. Lliɣ zedɣeɣ dans une chaumière di Buxalfa. Umbeɛd hudden-aneɣ dinna, bab n uxxam icureɛ-aneɣ, hudden-aneɣ. Après, j'ai refait l'autre dossier, moi et ma femme. Akked tɛeggalt-iw, avec des photos et tout, avec des papiers réguliers. Umbeɛd asmi ruḥen ad xedmen l'enquête, ruḥeɣ ɣer la wilaya, ar la daïra. Nnan-iyi-d kenwi anda tzedɣem, nniɣ-as ya weddi nekk rẓiɣ axxam dagi Nouvelle Ville, 225 logements. Nniɣ-asen ya weddi, est-ce que vous pouvez, c'est-à-dire, me recaser? Nnan-d vous avez une croix rouge dinna, ur d-nettɛeddi, ur nexdem l'enquête, ur nettḥewwis fell-awen. Donc nekkini tura acu ttxemmimeɣ, avec mes gosses-agi, j'ai 10 gosses. Est-ce que je peux les abandonner? Normalement, ad nefken des primes ɣef yixxamen-agi, puisque nekkni neṭṭef-asen lqima-nsen, nɛiwed-asen tiwwura, nɛiwed-asen la peinture, nexdem-iten, llan ttquduren fell-aneɣ, ixxamen-agi llan ttquduren akk fell-aneɣ, avec des locataires-agi izedɣen tura dagi, lǧiran-agi, kul yiwen yexdem axxam-is. Nekkes, c'est-à-dire, cwiya n lewsex-nni. Nekkni tura acu ad nettḥewwis, ad nettḥewwis ad recasé. Anda asen-yehwa mudden ad recasé. Nous sommes des nécessiteux, nous sommes pas, c'est-à-dire des richards, neɣ d ayen, neɣ, d'abord aḥbib-agi-inu yessen-iyi, je travaille pas. Ma xedmeɣ yiwwas, ad qqimeɣ 10 ayyam, ma xedmeɣ 10 ayyam, ad qqimeɣ 6 cchur, 7 cchur. Nekkini acu ad ttḥewwiseɣ, ad recasé arraw-iw, ay recasé, bac ad ṭṭseɣ en paix. Ata am nekkini aql-i zewǧeɣ, aql-i s mmi, sɛiɣ ḥaca yiwet texxamt. Yiwet texxamt, daxel-ik sewway, daxel kullec. Ata ɣur-i wagi 29 ans. Yiwen. Sɛiɣ yiwen d mecṭuḥ, ḥaca ulac. Ɣur-i wagi 29 ans. En plus, xedmeɣ la demande. La demande logement, sɛiɣ récépissé, mais ulac la l'enquête, la rien du tout. Depuis melmi? Deg asmi xedmen akken la dernière fois. Ça fait waḥed cḥal? Waḥed 2 ans. Waḥed 2 ans, 3 ans, nekk xedmeɣ la demande. Keččini ma xedmeḍ la demande? Nekk zani waḥed 2 ans akkenni, 2 ans, 3 ans. C'est-à-dire, ɣur-i les demandes timezwura. Ɣur-i waḥed quatre demandes, neɣ cinq demandes. Xedmeɣ di l'APC, xedmeɣ di l'OPJ, xedmeɣ di la daïra, xedmeɣ di la wilaya. Asmi ɣlin ixxamen-nni n Buxalfa, usan-d même la police avec les pompiers, ṣewwren-aneɣ. La police-nni ṣewwren ṣḥab cinquième. Lliɣ zedɣeɣ ddaw upuṭu, 3000 volts neɣ acḥal. Ddaw upuṭu i zedɣeɣ. Ni aman ni trisiti. Ma famille elle a pris des maladies. Ɣur-i une fille, elle est mariée, tesɛa diabétique, elle est asthmatique. Zedɣeɣ dagi akked-i. Kini, je pense, c'est-à-dire la wilaya ad d-twali deg-neɣ, neɣ le chef daïra ad d-iwali ɣur-neɣ. Ur s-nniɣ ara ki, par exemple, di Buxalfa, neɣ, mais ouais, c'est iceggeɛ ar Tamerrast. Je suis prêt d'y aller anida s-yehwa. L'essentiel ad sɛuɣ axxam, ad sɛuɣ les papiers-inu, c'est un Algérien, ad ṭṭseɣ en paix. Bac ad ṭṭseɣ en paix, c'est-à-dire. Il y a des gens dagi, c'est des nécessiteux, c'est des vrais nécessiteux, je parle au nom de 225 logements. C'est-à-dire, bon, le problème, anida-t? Asmi d-yusa l'huissier de justice, yenna-k a weddi, c'est pas un danger pour vous, neɣ ad truḥem à la justice, neɣ ayen, neɣ. Umbeɛd, à la fin du compte, qelben lvista. Ad tt-ceggɛen à la justice. Nous n'avons pas d'argent pour payer.